Actor Guild of Nigeria President Emeka Rollas don come out come give update on the court case of Adamma over the five people wey kpai for her set. My correct correct people dem, no be small thing o. President of Actor Guild of Nigeria don come out come talk say they dey prepare their lawyers to sue Adamma Luke to court because the person wey bin dey interview am, Channels Television presenter, bin dey tell am say the kind thing wey happen, say if some people never begin to dey pay damages or go prison, e say the thing go continue to dey happen. Na im come assure am say make e no worry, say dem dey on top of the matter. My correct correct people dem, no be small things o, things dey happen o. Junior Pope, person papa, father of three, don go like that. People breadwinner, they don go like that. See that sound guy, na him bin dey take care of him mama. E don go, e don go. See the corper, the makeup artist, hustling girl, don go like that because of nonsense. Because of nonsense. E say another side of life. Which yeye side of life? Which yeye side of life wey you come carry people go? Eh? I no understand all these people o. I no understand all these people. With all these una yeye names wey una dey put for film, which one be another side of life? Now you don true true carry people go another side of life wey dem no go ever see their family members again. This is so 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 painful, my correct correct people dem. But I thank God say with the pressure coming left, right and center, this thing will not be swept under the carpet. E can never, e can never. For some people wey dey say wetin Adamma Luke do, go and read, go and check your constitution. You go know wetin she do. You go understand the level. All right, oh my correct correct people dem. E get some people wey share beautiful moments of Junior Pope and the other people wey kpai. All right, na even the Adamma Luke share am sef. Make I read her tribute to them, then I go allow make e play. E say, my brother Junior Pope, my makeup artist Abigail, my hardworking Friday, Precious and Olati, my heart is shattered in pieces as I write this. I am broken. I do not have any words. No words are enough to explain this pain. I find myself praying, how can we turn back the hands of time? My heart bleeds for your family who are in pain that cannot even be described. May God, who sees and knows everything, in his infinite mercy, give you peace and rest. All right, all my correct correct people dem, no be small thing o. Like this, AGN, they don sit down round table for her head. Even Emeka Rollas, wey be their president, don go get interview with Channels Television. Even the person sef for Channels Television dey para. He say because if Nollywood people continue to keep quiet like this, nobody. That's it now. That's it. When people keep doing things, no consequence, they say sorry, you hear, they will do worse. That's why you see me so, no be everything wey person go do me go tell me sorry, I hear. E get some wey be say I go hold you, you go pay. When you don pay like that, next time no be person go tell you. You go buckle up. Honestly, because sometimes when person do you something, you wan react, they go begin dey say you wicked, you no good. That's why bad no dey ever stop for this country. Today I see one video for Insta blog, one woman dey Germany. She come dey cry, say she go download movie o. Movie wey she go download, na im they come dey charge her husband a whooping 1,002 euro, a whooping 1,002 euro because of say she download movie. She just come new for Germany. She no know say dem no dey download movie for here. Hey, they charge her husband a whooping 1,002 euro. Ah, it's too much o. That one don dey go milli milli na. Don pass 1 million dey go. Toh, na im they charge their husband. So tell me, that woman, that very woman, even for her dream, she go dream say she go download any movie again? Even for her dream. Some people come dey talk for comment section, ah, we for Naija, we dey enjoy you. Wetin you dey enjoy? Person go spend money, add film, you go carry the movie free of charge, download am, come dey watch. Meanwhile, that person wey do that movie, e do that movie say make you pay before you watch am. Or e don sell am to app, say people need to subscribe, maybe monthly subscription before they can watch. You carry am go, carry am for free. The app go make the money, the app wey buy that movie go make the money. The woman herself go make the money. So who come be the wicked person now? Una see how some people, their brain don dey brainwash. They no even know wrong again. They no even know good again. They are so used to a system of doing whatever you like, anyhow system, do as you like. So now, if person now wan take action, they see am as wickedness. What are you enjoying? What is it actually that you are enjoying? My cry cry people dem, no be small thing o. So me, I be this kind person wey I believe say if person do something, if person do something, you just come out and say sorry. If you say sorry, fine and good. Sorry is good o. If the person wey you do am to decide to forgive you, good, praise the Lord, hallelujah. If the person decide to forgive you, and the one wey come decide say e no go forgive you, say that thing wey you spoil, you must buy am. Or you see this mistake wey you make, I don cancel you. No go dey judge the person. No go dey judge the person. All right, then make I read am according to how Linda Ikeji take write. He say our leaders are already preparing documents because this matter is actionable. AGN President Emeka Rollas speak on dragging producer of the movie, Junior Pope, and others kpaied while filming to court. Rollas disclosed this while speaking on Arise TV this morning, April 19. When would you be suing this producer? When would you be going to court? Because there are a lot of infractions, very litigable infractions here, and a life has been lost. So when would your association be suing, and probably be suing, you know, the Producers Association too, you know, for not reining in their producer in this case? Because I hear a lot of talk, and I'm taken at sea as regards the level of negligence that goes on in this country. So we are now saying as an afterthought that, hang on a minute, we're saying as an afterthought that, oh, if they provided a dirty jacket or stuff, the actor will have declined and all of that. Whose responsibility was there to ensure that if every security or safety measure was not put in place, the boat doesn't move in the first place? Doesn't that fall on the producer? And that's what I'm saying. Where are the litigations going to come? Because I don't think if you guys don't sue each other, this will happen again. If there are no damages paid and people go to jail over this matter, this will happen again. So when are you guys suing? At least we're able to get to the end of this. I want to immediately let you know, like Queen, the president of AMP, was just speaking. Our lawyers are already preparing documents because this matter is actionable. Very good. I'm only waiting for the small committee we have set up to give me the report on all the things that happened. I also learned that not only the day that Junior Pope, a day, previous day, they still went on the waters without life jackets. At least the video that Junior Pope showed everybody on Instagram the previous day, people on that boat weren't wearing life jackets. So I'm waiting for this report, and as soon as I get a report now, our lawyers will, the Association of Movie Producers will hear from our lawyers. The Adamma Luke production will also hear from our lawyers. The other day, we had an actor who almost died on set because the producer hired a driver who doesn't have driver's license, who doesn't know how to drive. And while he was reversing, he hit the actor, Emmanuel Ayalogu. It was the guild that took him for treatment, hospital and everything. We spent millions of naira to get him back on track. And the producer was still saying the same thing that, please, please, this is not a profession for brothers or sisters. It's a business profession. If you're a producer, be a producer, put money down, make your film. If you hire an actor, pay him and he will act. It's not, I beg, do this for me, there's no money. So don't worry about that. We are on top of Well, my correct, correct people dem, me, I support in action. Wella, not because I hate Adamma Luke, God forbid. Why will I hate a hardworking woman like Adamma Luke? I don't hate her, but the thing is that people need to learn the hard way. When very man talk say you will learn, and you will learn the hard way, because mostly na the hard way na im people dey learn, for real. Na the very hard way na im people dey learn. But may God help us, make we no be victim of circumstances before people begin to dey take precaution. Na wow, my correct, correct people dem. It is well o, this one kpai my body o, e kpai my body, I no go lie. Chai, five people gone like that because of carelessness. All right, fans reaction. First person say the family of Junior Pope should also conduct an autopsy. The second say, I just feel for the producer. She must be going through a lot now. Then the third say, TC Okafor, AKA TC Virus, has questions to answer concerning Junior Pope kpai. The last person here say, Junior Pope kpai don't look ordinary. No be water kpai that guy. First person say, how is someone not using life jacket? The producer's fault? Or am I missing something? I sent you something. Then something happened to you on the road. So it's because you are working for me. I am at fault. I believe this is fate. I hope the producer gets out of this mess. She will be forever guilty, even though she's not at fault. The last person say, they should be dragged to court so it can serve as a lesson to other producers. JP kpai must not be in vain. Next person say, so if they had accident moving from Asaba to Owerri, they will sue producer. So if she paid flight ticket and plane crash, they will sue producer. If to say she give them life jacket, she do her own due diligence, nobody for call her name, rather they for just dey sympathize with her. Now she dey cry, say, God, this is too much for me. I understand, my love. I understand say it's too much for you. I understand. It's not easy. Wetin you don pass through, no be everybody go fit pass through this kind thing. Still stand for the land of the living. You've been through a lot. But this one no be time to cry or to say this or to say that. This one na for time, you know, wey you go face the consequences of negligence. Na just how the level be, be that. She say, God, this is too much for me. What am I living for? Did you bless me to embarrass me? Why me? Please lead me, Lord. I no know why some people dey like to dey blame God. May lead you and you still dey blame am. Whether he bless you to embarrass you. Let's be careful with the kind of prayers wey we dey pray to Baba God. Not because of say him dey quiet or him dey merciful. Now we go just dey pray some kind prayer dey give am. God, did you bless me to embarrass me? Shebi na God na him say make una enter boat without life jacket. Shebi na God na him send una to go enter boat without life jacket. Make una stop this thing wey una dey do o. Make una stop am. All you need now is the mercy of God. All you need now is the mercy of God. And you have to come. You have to come, you know, with humility. You have to come to God and beg for mercy. You have to come and beg for mercy. Wetin you suppose to dey shout now na mercy, oh Lord. Mercy, oh Lord. Have mercy on me, Lord. I made a mistake. Have mercy. No be to stand bold dey talk. I know say e no dey easy. Everly, I know. I know say e no easy. But you just have to calm her down. You just have to calm her down, really. May God see you through. May God see you through. But an example needs to be set in Nollywood. All right, so make we see wetin people come dey talk. First person say, people should reach out to her. We can't afford to lose more souls. You can't imagine what she's going through now. If she is my kind of person that blame themselves at everything, she will be having it hard right now. Na so me too I dey o. That's why I understand how she feels. I understand how she feels. But that one no go take away, you know, justice to be done. That one no go take away investigation. That one no go take away suspension. Person say, huh, she must be going through a lot, so much guilt. The second say, to think she's a nursing mother. Kai. All this pain, all these tears, all this worried, all this restlessness. I no even sure say milk go even gree comot for her breast again. She's going through a lot, actually. She's going through a lot. But my correct, correct people dem, ah, oh, dey keep emotions aside o, in every sector. Emotions should be kept aside so that this country go better for us. Emotions should be kept aside. This Matthias, I no even only blame Adanna. Even the government, even the government for other countries, this kind of thing cannot happen. Because those marine police, they dey there to make sure say every one person wey dey go inside water, dey well protected. But here, for where? Shebi we even come dey hear news say the marine police come dey mock them. Say they too stingy. Shebi they dey always come here, they no fit collect diver, they no fit collect life jacket. Say that they too stingy. To say the police do their work, all this thing for no happen. It's well o. May God no allow bad thing happen to any of us, so we go make people learn example. Amen. All right, my correct, correct people, thank you for watching. Una stay beautiful, una bye.